Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem seujahteura, saleuem mulia keu aneuk bansa nyang na bansigom donya. Jadi, jumpa lom nibak malam nyoe ngon Ahmad Nisam TV. Jadi, nibak malam nyang berbahagia nyoe, jadi akan lôn bahas na kheueh dua boh poin. Poin nyang phon na kheueh teuntang peumulangan 19 droe TKI dari Malaysia nyang geujeumput lé Panglima Nanggroe Aceh nyang geutanyoe cintai. Nyan meunan. Jadi, ilôn atra nyan kiban lucu that. Nyang lucu bak trép spanduk rot keu na ilôn pike. Hah? Bak trép spanduk rot keu deuh that laju. Deuh that meunan laju. Pokok jih meunan lah. Nyan tinggai ureueng droeneuh nilai kiban pike droeneuh. Nyang meunan ilôn teuk ka lôn peugah, eunteuk ilôn ka lôn kheun eunteuk. Ilôn hana lôn kheun nyoe. Nyoe malam nyoe hana kheun-kheun lôn peugah sagai. Nyan meunan. Nyang bak trép spanduk rot keu, ha. Teuma hana lôn baca lé lah kata-kata nyan. Pokok jih meunan laju eunteuk neubaca mantong neukalon eunteuk nyoe. Nyan meunan. Peue keu hom lah. Cuma meunyoe lôn bandeng-bandeng Haji Uma, Haji Uma paléng poto-poto sagai meunan kan. Nyang tingkat trép spanduk rot keu ateueh na Haji Uma hana cit. Kan nyoe? Nanggok meunyoe nyoe, nyan meunan. Jadi, saboh poin teuk nyan. Jadi, karena lôn peugah bunoe dua boh poin. Jadi, saboh poin teuk teuntang pengadaan lahan untuk kombatan korban konflik, aneuk yatim dan sebagai jih lah. Cuma, meunyoe dalam hal nyan, berarti lôn baca bunoe berarti akan disediakan, singkat atau bèk na salah, berarti lam 2021 nyan kombatan-kombatan, pukon korban-korban konflik, tapol-napol, ka jeuet peutoe ngon panglima. Nyan jak tanyong pat keubeue nyan. Karena meunyoe meunurot lôn teupeue, ha, hai seupintas, karena meunoe lôn peugah. Hai kon tapeuluwa cit. Karena meunurot lôn teupeue daerah lôn, daerah kamoe di Nisam inoe, sang meunyoe uteuen daerah nyang na uteuen daerah Krueng Tuan mi daerah kamoe Nisam inan. Sang meunyoe lôn deungoe, lôn telusuri, atra nyan meunyoe daerah ateueh karab mayoritas atra Bang Bawoe mandum uteuen nyan. Hai Bang Bawoe mandum. Jadi pat untuk kombatan teuma. Pat neucok uteuen nyan untuk pengadaan lahan untuk kombatan. Nyan neumike keudroe neuh. Teuma meunyoe hom lah, peue bak hana teupeue pilông, kadang pilông Bang Dono nyan hana teupeue. Ya, meunan. Kadang beu teuk lôn peugah lagèe keujadian di Aceh Timu nyang lôn na lôn baca geuposting lé Tirani uroe nyan bèk na salah lôn. Lahan kombatan cit. Atra keulompok bèk na salah lôn lagèe nyan cit. Jadi na meunyoe karet na KBB bak pineung. Thau bèk na salah lôn lagèe nyan, lagèe nyan lah posting jih. Meunan cit sawét, na sawét ka 4 meter. Tiba-tiba ka trok klaim berarti ka punya. Meunan lah. Jadi, karena ilôn hana gèt ingat, jadi hana lôn kheun lé. Pokok jih meunan lah aju. Haba gata jih meunan lah keujadian jih lagèe nyan. Nyan keuh meunan. Cuma mandum-mandum, hai lôn peusampoe mantong informasi nyan keu rakan-rakan, kadang-kadang na hana neubaca koran, eunteuk na lôn lampirkan bak situs nyoe eunteuk teuntang media jih eunteuk bèk salah lôn peugah nyang meunan eunteuk neuteuteuek keudroe eunteuk leubeh jeulaih nyang meunan kan info jih. Ilôn cuma kon lôn bi informasi keu rakan-rakan nyan meunan syarah. Hai meunyoe meucikot tapeugah aju peue keuh pilông nyan, peue keuh sampul, peue keuh tèk meukatok nyan memang hai kon hai tabaca, meunyoe tabaca sit tateumeung. Meunyoe bit tabaca sit tateumeung, visi dan misi nyan sit tateumeung. Ya meunan. Cuman, hai meunyoe Islam hai patéh lé, man ureueng droeneuh patéh laju lagèe haba nyan. Nyan meunan. Ilôn jok bak ceumatok-ceumatok keudroe ku. Berarti na kubah harta ayah ku, buet nyan mantong cukup bloe sawét mantong, watèe uroe ka jeuet nyan mantong. Hana, hai kapoh hana kupatéh lé nyang meunan. Jadi jak na ureueng neuk peuyakin sang kan. Hana harôh kupatéh lé nyang meunan, bak kon lagèe bah nyan. Berarti meunyoe bak lôn kon uroe nyoe. Karena kon nyan tujuan. Kon nyan ileumèe lôn. Nyang lôn teumeung kon meunan ileumèe. Nyan meunan syedara mandum. Nan keuh mantong, jadi hana lôn panyang, bèk panyang that, jadi bèk tuwoe neuh. Nyang gohlom teugon satra mirah nyan, nyan teugon nyan mantong. Hai meunoe, lôn keuneuk mita pèng rot YouTube mantong, ka jeuet. Hah? Daripada aku ceumeucue teuma, daripada aku peungeut gob teuma, daripada aku kheun kuat cu-cu atra gob. Daleh pih han kutem atra nyan lôn. Nyan meunan syedara mandum. Meulakèe bak Allah mantong bèk rôh atra hareuem tapeuhaleue, nyang haleue tapeuhareuem nyan sagai. Berarti doa lôn bak Allah, uroe ngon malam, berarti nyan. Nyang hareuem bèk rôh lôn peuhaleue, nyang haleue bèk rôh lôn peuhareuem. Nyan meunan jalan udép lôn jinoe. Inan keuh mantong lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.